Setiap kita telah pun mengetahui dengan terang dan jelas tanpa ragu bahawa amalan solat bila dilakukan oleh seseorang, maka orang tersebut akan jauh daripada fahsya wal munkar, terjauh daripada dosa-dosa besar dan dosa-dosa kecil. Seperti yang Allah sebut dalam firman-Nya, Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sebenarnya hanya orang-orang mukmin yang mengerjakan solat yang dapat memahami bacaan-bacaan solat, berbagai doa dan tasbih dalam solat saja yang akan berjaya terjauh daripada fahsya dan munkar. Contohnya ialah seperti apa yang berlaku di kalangan umat Islam di zaman awal, zaman Rasulullah, zaman sahabat, zaman tabi'in, mereka yang hidup di kurun pertama, kedua dan ketiga. Oleh kerana kita telah ditinggalkan zaman Rasul lebih 1400 tahun, maka kita sudah tak faham lagi semua bacaan-bacaan, tasbih dan takbir yang kita baca dalam solat. Kerana itulah kita dapati di akhir zaman sekarang ini ramai orang-orang mukmin yang terjebur dalam dosa. Walaupun mereka solat 5 waktu, walaupun mereka membanyakkan solat sunat, kerana mereka tak dapat memahami seluruh bacaan-bacaan yang dibaca, seluruh aku janji yang dibuat kepada Allah dalam solatnya. Mereka tak faham, mereka tak tahu. Kerana itulah mereka mudah melupakan seluruh pengakuannya, bacaannya yang telah dibaca, telah diaku dalam solat. Mereka bukan hanya tidak ingat berbagai pengakuan, berbagai doa dan harapan yang dibuat dalam solat, tetapi oleh kerana itu mereka akan dimasukkan ke dalam neraka. Inilah yang selalu disebut oleh ulama, solat sudah buat, solat sudah dibanyakkan setiap masa, tapi tetap masuk neraka. Ayat yang keempat, yang kelima, surah Al-Ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Fawailun lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Cilakalah dan bakal masuk ke neraka lah orang-orang yang solat tetapi dia lupa daripada solatnya. Makna lupa dari solatnya, dia lupa segala apa yang telah diminta kepada Allah, segala apa yang telah dijanjikan oleh dirinya kepada Allah. Bila lupa, maka mereka akan terjeburlah dalam maksiat yang membawa dosa besar dan dosa kecil. Allah di dalam solat disebut dalam surah Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, Engkau sajalah yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, Engkau sajalah yang kami minta tolong. Karena Engkau adalah ilah, Tuhan yang maha agung, yang maha besar, maha hebat. Dan Engkau juga lah
Rabbul Alamin, yang maha sempurna. Kasih sayangmu, rahmatmu sempurna. Ini aku janji ini ada dalam surah Fatihah. Tapi selepas solat mereka mempelajari ilmu-ilmu yang memuja syaitan, memuja jin. Seperti ilmu kebal, ilmu kuat, dan berbagai ilmu. Sungguh pelik. Dalam solatnya mengaku asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Keluar saja daripada solat, semuanya hilang. Allah hilang, Rasul hilang. Lalu ikut apa yang dikehendaki oleh nafsunya. Ini berarti orang tersebut lupa daripada solatnya. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Pengakuan juga dibuat bahawa dirinya akan setia kepada Allah, membantu orang-orang yang miskin, orang-orang yang lemah. Tapi lepas saja solat, bukan menolong, bukan bantu orang-orang miskin, orang-orang lemah, tapi menindas mereka, menzalimi mereka. Karena itulah Allah berfirman, fawailun lil musallin, celakalah dan akan masuk ke dalam neraka lah orang-orang yang solat, alladzina hum an salatihim sahun, tetapi mereka lupa segala janji, segala apa yang dibaca, yang diakui dalam solatnya. Di akhir zaman, seperti zaman sekarang ini, rata-rata atau majoriti umat Islam sudah boleh dikatakan termasuk dalam golongan fawailul musallin alladzina hum an salatihim sahun. Cuba tuan-tuan, para sedang jemaah, cek diri masing-masing. Berapa banyak pengakuan kita, aku janji kita dalam solat. Kemudian telitikan berapa banyak maksiat yang kita lakukan. InsyaAllah kita akan dapat tolak campur. Banyak maksiatnya berbanding kebaikan. Karena itulah maka Allah bagi amaran kamu, walaupun solat kamu akan masuk neraka. Karena kamu tidak dapat memenuhi tuntutan janji-janji kamu, bacaan-bacaan kamu dalam solat kamu yang kamu lakukan. Padahal solat itu kalau dilakukan, setengah ulama menyebutkan mutahharatun min adnasi dzunub. Salat itu membersihkan dari segala kekotoran dosa. Dosa besar, dosa kecil pada zahir dan batin kita. Tapi tentulah kita hairan. Kenapa dah solat tak bersih lagi? Masih lagi masuk neraka. Itulah kerana kita
lupa segala aku janji yang kita buat dalam solat. Puncanya kita tak tahu. Kita tak tahu apa yang kita lakukan, apa yang kita baca. Apa maksud rukuk, apa maksud sujud, kita tak tahu. Yang kita tahu rukuk, yang kita tahu sujud. Apa maksudnya, kita tak tahu. Jadi kita solat macamlah robot yang tak tahu, tak ada akal, tapi ikut arahan. Allah berfirman pada ayat pertama dan kedua surah Al-Mu'minun, Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sesungguhnya telah berjayalah orang-orang yang mengerjakan solat, yang khusyuk di dalam solatnya. Jadi bila seseorang mukmin bila mengerjakan solat, khusyuk di dalam solatnya, maka solat yang inilah yang akan dapat menjauhkan semua kejahatan besar dan kecil. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Apakah makna khusyuk? Kita pun dah lupa apa itu makna khusyuk. Kalau kita soal ustaz-ustaz sendiri pun, ustaz apa maksud khusyuk ustaz? Mungkin kalau kita tanya 4-5 orang ustaz, macam-macam jawapannya. Sedangkan khusyuk itu telah pun diterangkan oleh Allah dalam Quran, yaitu dalam ayat 16 surah Al-Hadid. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq. Makna khusyuk berdasarkan ayat ini ialah hati yang ingat Allah, hati yang sentiasa berzikir mengingati Allah, dan hati yang sentiasa ingatkan bacaan-bacaan Quran, dihayati maksud ayat-ayat Quran. Jadi dua amalan yang boleh menjadikan hati seorang mukmin khusyuk ialah membaca Quran dan zikrullah. Jadi apabila seorang yang sedang mengerjakan solat, hatinya tetap terus dari awal hingga akhir mengingati Allah. Inilah orang yang solat yang hatinya khasyah, hatinya itu khusyuk. Sedang jemaat yang berbahagia sekian, cobalah kita cek diri kita. Setakat mana kita sembahyang 2 rakaat boleh ingat Allah? Adakah 90%, 80%, 70%, 50%, 40%, 30%, 20%, 10%, ataupun mungkin 1%. Memang suka nak ukur beratus-ratus, tapi secara rambang kita sendiri tahu. Kita sembahyang 2 rakaat, lama mana kita ingat Allah? Lama mana kita ingat yang lain? Di akhir zaman ini memang orang-orang mukmin yang mengerjakan solat sudah tidak mampu untuk khusyuk. Karena ilmu khusyuk inilah ilmu yang mula-mula hilang dari dada orang-orang yang beriman. Abu Darda pernah menegaskan
kepada seorang sahabatnya, Abu Ubadah. Wahai Abu Ubadah, ilmu dan amalan yang mula-mula hilang ialah ilmu khusyuk. Ketika itu kalau engkau masih hidup dan engkau mampu memeriksa orang-orang yang sedang solat berjemaah di sebuah masjid, kalau engkau periksa dari imamnya hingga makmum yang terakhir, engkau akan dapati daripada imam sehingga seluruh makmum seorang pun tak ada khusyuk. Jadi ilmu dan amalan khusyuk ini bolehlah kita anggap zaman kita ini dah hilang. Jarang sekali orang-orang mukmin yang mengerjakan solat mampu berada dalam keadaan khusyuk. Karena mereka sudah tak berzikir. Kita ini sudah tidak berzikir. Faktor yang menurunkan kita tak berzikir ialah kesalahan ulama sendiri. Karena bila kita tanya ulama, apakah hukum berzikir? Mereka jawab, hukum berzikir itu sunat. Sunat perkara yang baik, dibuat dapat pahala, ditinggal tidak berdosa. Maka kita semua pun lapang dada. Tak berzikir, tak berdosa. Sedangkan di zaman awal, zikrullah itu adalah wajib. Sebab itulah para sahabat disebut dalam Quran, yada'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajhah. Mereka itu, para sahabat itu di zaman Mekah maupun zaman Madinah, yada'una rabbahum, sentiasa berzikir mengingati Tuhan mereka Allah dengan menyebut Allah, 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 Allah. Bil ghadati wal asyi, sepanjang masa siang dan malam. Yuriduna wajah, mereka maukan Allah dan keridhaannya. Kalau sahabat sentiasa zikir sepanjang masa siang dan malam, kita di zaman sekarang sentiasa tidak berzikir sepanjang siang dan malam. Yang lebih teruk, di dalam solat pun tak boleh ingat Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Hamdan hamidin hamdan syakirin hamdan yu'afi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azimi sultani. Allahumma shalli salatan kamilah wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin alladhi tankhallu biqad wa tanfarju biqra wa tuqda bi hawaij wa tunalu bi radha'i wa khawatim wa istasqal bihi al-ghamamu bi wajhil ghamamu fi kulli atin wa naqsim bi adadi kulli maraq. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa li dhabil huquqil wajib alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma qsim lana min khasyyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik. Wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannatak wa min yaqini ma tuhawwinu bi 'alaina masa'ibad dunya. Allahumma atina bi asma'ina wa asharina quwwatina ma ahyaytana waj'alhu waritha minna. Allah ja'al sa'rana 'ala man dhalamana wa ansurna 'ala man adana.
اللهم لا تجري الدنيا أبرح منا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا يا الله من لا إله يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.